Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trax Noticia pa awe dja djamars cu nos tin binti bintinuebe bintinuebe di juni faltando un dia pa nos yama luna seis ayo. Awe nos ta di pidi pa e Organisashon Bonaire Regional Olympic and Sport Federation bini bek serka nos pasobra nan a presenta siman pasa den nos programa e pensamentu di un federashon nobo di di kon ta bisa di di deporte kaminda ku nan a splika ampliamente ki nan intenshon ta pa laga Boneiru bai partisipa sigur sigur pa kuminsá den region. No laga nos por purba ripitié, kada organisashon deportivo na Boneiru por sigui ta afiliá den region rònt mundu na e federashon ku e ta afiliá pa e por bai partisipá na gampionatonan di su deporte. Pa bai partisipá regional nan mester ta bai ta afiliá na e Olympic Sport Regional Olympic Sport Federation i pa nan bai partisipá den weganan olímpiko mundial. Esei si ta un otro nan tin ku hunga te bei bandera hulandes te den momentonan aki òf bei bandera di Ruba si nos ke mira e asina. No, hulandes. Hulandes so, nan por hunga bei Ruba? No, pasobra nan ta parti di. Di Hulanda. Kòrsou si por hunga bei Ruba? Kòrsou por hunga kis den Ruba òf Hulanda. Oke, ke men Boneiru lo por hunga weganan olímpiko solamente bou di bandera hulandes. Mi ban splika e bon? Dus, oke. Bo sa ora a disidí si ban pasa djaweps di tene un reunion. By the way, bon tardi, bon bini, Wilfrido. Nos a kuminsá kombersá awa den pòrch nos ta kaba. Bon tardi abo oyentenan. Sí, djaweps bo sa invitá e kuarenta federashonnan ku ta eksistí na Boneiru pa bo sa duna informashon direkto na nan. Lo ta interesante pa nos sa, unu. Kon tabata e partisipashon, no kuantu, kon aktivo nan ta ta i ki resultado i despues te kombersá kiko ta bai te follow up. A ken bo duna palabra? Wilfrido? Bon, e reunion a bai fantástiko. Tabatin mas o ménos riba binti, binti, bintidos hende. Representando diferente federashon? Diferente federashon. Por ta tin un dieseis pa diesocho federashon. Ta tin federashon ku a bini dos hende, ta tin otro federashon ku a bèl nos delantá a bisa nan ku nan no por yega, pero ku nan ta sostené e pensamentu. Pensamentu. I el a bai bon. Den e reunion tabata tin hopi punto ku a bini dilanti. Dor ku un reunion informativo nos a duna e sala tambe oportunidat pa nan deshoga nan problemanan i ta tin hopi, no hopi, ta tin dos federashon ku tabatin doló nan a trese dilanti i otro federashonnan tabata sumamente kontentu ku nan wòrdu invitá i ku nan ta kere den e direkshon ku nos ta bai. Nos a. La traha un karta pa tur federashon pa nan hiba den nan sede, den nan bestuur. Anto nan diskutí ku nan bestuur pa nan firm'é pa mand'é bèk. Esei ta pa evitá nan bira miembro, mesor? Sí. Oké. Kiko tabata e liña kòrá ku nan a, bo por, bo por a destilá pa loke ta trata e problemátiko di nos deporte organisá na Boneiru? E doló ku nan ta kere ku hopi bia ku nan mester partisipá ku e gobièrnu no ta no no tin sèn pa partisipá. Hopi yega bai afó riba nan mes forsa i nan ta haña ku nan ta bai representá Boneiru, nan ta haña ku e gobièrnu mester sostené nan gastunan. Otro a keda pegá den tempu. A papia tin bia di un federashon bieu ku ta tin, pero mayoria a papia òf a skucha kiko ta e intenshon, kiko nos statutonan ta para p'e i ki ta e meta ku henter organisashon tin den otro. E liña ke ta bisa Hans ku tabata e falta di fondo, ku ta netamente un dje puntonan ku boso a hinka den boso statuto ku gobièrnu mester bai asumí e responsabilidat ei. Esei naturalmente ta. Eigenlijk e eye opener, e porta grandi ku ta bai habri pa loke ta trata e parti finansiamentu di di deporte ora tin ku bai afó. Sí. Bon, na na promé lugá un felis tarde na bo oyentesnan, na bo tambe i Feliciano, i mi ke sali bisa. ku mi ke gradisí tur federashon ku a presensiá siman pasá e reunion general ku nos a tene. Mi ke gradisí nan presensia pasobra e tabata pa término di Boneiru hopi bon mes. E bo ta tin en bèrdat, manera presidente Wilfrido ta bisa ku bo ta tin un bon presensia. Riba dieseis federashon ku ora bo kue den sifras ta mas o menos mitar òf un tiki mas ku mitar ku pa averahenan di presensia di tur organisashon aki na Boneiru ku bo ta midi hopi bia un dies un 20 porshento e ta hopi bon. Kiko e ta nifiká tambe? E ta nifiká ku e mensahe a yega, pero e mensahe tin ku sigui ekspandé. Pasobra nos mester bai buska e otronan tambe ku no a bini, òf e otronan ku ta, laga nos bisa, kurioso pero nan ke tende. Anto ta p'esei nos a aseptá bo invitashon awe pa bolbe bini hasi un follow up, paso aki rato nos ta bai splika kiko ta e kosnan ku nos ta hasi. Pero e rode draad, e e liña kòrá ku di bo pregunta ta asina aki. Don Wilfrido por ta paso ainda e ta full establesé na Bonaire, pero ami si ta bai papia manera kon mi sa papia. E bèrdat. Tin hopi doló. Hopi doló ku tin federashonnan, no solamente esunnan ku tabata krítiko, so bo ta tin hendenan krítiko konstruktivo, bo tabata tin un ku tabata krítiko destruktivo i tur sobrá a apseptá e direkshon nobo i e era nobo ku nos ke trese den deporte na Boneiru. Anto. E cuestion cu hunto nos tin cu bay haci esaki ta, na mi parecer, e cos cu nos a logra mas tanto den e reunion ey. Pasobra nos a inventarisa hunto, nos a comparti, nos a splica y nos a laga nan papia tambe. Y ora bo bay inventarisa cu bo e reclamonan, e deseonan, i tambe preokupashonnan, pasobra nos ta bai kaba un siklo olímpiko kuminsando ku Weganan Olímpiko di Hapon. Pero ora e weganan ei kaba, nos ta bai kuminsá un otro siklo di kuater aña. Anto, un bon gerente di deporte, un bon dirigente di su ekipo, Semper mester ta preokupá pa e futuro ku ta bai bin ei. Anto, ban menshoná spesífiko. Un di e kosnan ku a sali ta favoritismo deportivo. Un di e otro kosnan ku a sali ta e doló ku un ta haña e otro no ta haña. No? Anto, esaki no ta solamente di polítiko, ta di dirigentenan deportivo tambe. I e otro kos ta e negligensia pa e deportenan chikitu. Chikitu. E Esunnan chikitu. Pasobra t'esei Don Wilfrido a splika ku nos no ta aki pa nos gloria nos mes. E ta retirá, ami ta retirá. Dus nos no ta buskando ningun puesto ku ku ningun gloria. Kada un di nos aki a bin pa yuda e komunidat, pero prinsipalmente e deportenan chikí i e atleta chikí. Anto di e reklamonan ku nos tur sa ku falta di esaki, favoritismo di esaya, e riesgo mas grandi ku ta isistí den deporte ta e deportenan chikitu. Pasobra ei bo tin e esfuerso popular, ei bo tin e hendenan ku ta traha ku huña riba vèlt i ei bo tin e kurason di bo atletanan. Dus bo hóbennan den bo komunidat ku ta e futuro, ku mester ta e mente limpi, e suidadano kumplidó, e suidadano síviko, e no ta hañando su chèns den su totalidat den deporte. Ki ta definishon di deporte chikí? Bon, un deporte chikitu ta un deporte hopi bia ku tin un poko miembro. I hopi. Pero poko miembro pasobra e deporte mes ta eksigí esei òf pasobra e klup su su membresia ta bou? Pasobra e klup su su membresia ta bou. Ok. I hopi bia ta deportenan individual. Ok. Un piponista. Un, un, sí, un hende ku tonga ping-pong, nan ta hopi atenshon. Nan ta den bario sí, nan, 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 nan ta riba nivel bon, pero nan ta haña hopi atenshon. Bo ta tende na televishon hopi bia over di. Ping-pong. M'a comprende. En comparacion cu futbol of baseball. M'a comprende. Of basketball. M'a comprende. Pero nos maneho ta depende hopi di con nos hunto cu gobierno ta bay mira deporte den futuro. Nos ke lansa Boneiru internacional di berdad? Anto einan e rol di deportenan individual ta bin dilanti mas cla. Pasobra tur pais un bia den shen aña ta haña deportistanan ku a nanse top deportista. Awor ku bo haña un deportista na Boneiru ku nanse den un un deporte di konhunto top, pero su otro miembronan, kompañeronan di deporte no ta na top, E ta perde su manera ke tin ku lumbra. Pero ku Bonaire mester haña un top. Komo bo ta nanse? Manera tur hende nanse, manera Andre Jones a nanse, manera Messi a nanse. Sí. Bonaire haña un, anto ku e ta praktiká un deporte individual, sea ta bicycle, akuátiko, landamentu, atletik. E persona ei so ke haña un bon coach pa hiba e nomber di di Boneiru internacionalmente masha fácil mes. Pasobra ora bo tin un ekipo di konhunto hopi bia e ta hopi grandi. Laga nos kohe futbòl. Futbòl pa bo sali ku futbòl so bo mester bintiseis hende, diesocho hungadó. Awor ku ta un ta bon òf dos ta bon. E chens pa bo futbol di Bonaire Excelá. excelerá ta masha difícil mes. Hulanda a excelerá den beisbòl pasobra el a haña huntu ocho nuebe atleta milionario ku ta un big league kaba ke a dis bai yuda nan pasobra nan ta biba na Hulanda tampoko. Anto Hulanda bira kampion di Europa, kampion di mundu den beisbòl. Ke men di e ta. Loke bisa mi por ehempel si Hulanda mester a bai riba su propio forsa riba ekipo e no a yega asina leu. No, e no a bira kampion nunka su bida. Nunka. Bo sa kiko men nos ta entrega nos ku Aruba, ku Boneiru, atletanan ku ta milonario bibando pafó Hulanda. Bai Europa bai yuda Hulanda. Hulanda bira kampion den beisbòl. Trouwens den futbòl tambe bo ta mira ku tin hopi atleta di bo bisa karibense. Juist, pero futbòl a ser reves. Hulanda bin piki nos hendenan pa beisbòl. Kòrsou su futbòl a bai piki su hendenan na Hulanda pa bin bèk. Ma komo di bo? Ta nèt reves. Pero biniendo bèk e deportenan. Ku nos ta mas chikitu, tin bia ta individual, nan tin manera zeilen na Boneiru. Windsurf. Windsurf, ta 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 individual, pero ta deportenan ku tin Ah, si, no, a pone nomber di Boneiru, si, si. A pone nomber di Boneiru. Afo, sigur, sigur. Pero tur Biljart. Biljart. Sigur, sigur. Nos a bai ku Kòrsou, weganan Centro Americano del Caribe. Bo sa ken a bin ku medalya? Dominó. Dominó ta úniko ramo di deporte ku a ka un medalya. I aki na Boneiru nos tin bon hugadónan di dominó. Sí, sí, Nos como tin no. tur posibilidat den den ehèmpel di Di dominó. Alfredo, sí. Sí, ke men esei ta e gruponan ku boso ta bisa o boso a konstatá ta mas vulnerabel den e den pa falta di un maneho deportivo strukturá. Wak, esei tambe, pero e e e e ehèmpel. Di futbòl ta ta bo mester konosé e struktura di futbòl bon pa bo komprendé. Hopi hende ta bisa no futbòl gobièrnu ta hasi tur kos pa futbòl, gobièrnu tin ke sende den futbòl so, pero futbòl dor su organisashon madre ku ta FIFA ku ta un organisashon milonario no ta deporte mas ta un nogoshi grandi ta manda 250 mil pa e paisnan. Ku ta bira miembro di Concacaf. Anto esnan ku ta miembro di FIFA ta haña mei miyon pa aña pa nan organisashon, pa nan administrashon. Ke men di ya nan Tin bon fondo ei. Si, nan ta un otro tipo di deporte. Bo no por bai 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 vergelijke dos kosnan. Ma komo di? Bo tin keda ku deportenan amateur. Manera basketball di Kòrsou, volleyball di Kòrsou, di Boneiru, si. Basketball, Volleyball, tennis. Volleyball, tennis, atletiek. Bo ta haña kòfi awe? Si, kòfi. E tipo di deportenan, futsal. Deportenan amateur. M'a komprendé. Pero amateur no ke manda ku bo partisipá. E tiki entradanan ku bo tin, e tiki fondonan ku bo tin, mester wòrdu organisá hopi bon den den un den un plataforma ku nos ta bai ofresé gobièrnu pa e nos miembronan mes pidi pa nos sa e kantidat ku ta wòrdu partí den kada federashon. Sèn no ta tur kos pa deporte. Lo bo no bai haña sèn, pero lo bo haña un sosten pa bo tin un bon coach, bon fasilidat. Ticket paga pa bo bai afó, sèn pa bo trese coach. Esei si tin fondonan disponibel. Esei si ta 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 tur organisashon tin fondo p'e. Ke men di bo organisashon madre tin fondo p'e, bo organisashonnan olímpiko tin fondo p'e, bo organisashonnan internashonal, federashon internashonal tin fondo p'e. Ke men ta hopi fondo tin, basta bo usa bo plataformanan bon e por bai p'e atletanan desaroyá. M'a komprendé. Hans, el a bisa un kos tambe den den kuminsamentu, òf ta bo mes a bis'é, ta tin, mi ke bai na nòmber, ta interesante, ta bai pa kontenido pa hende haña un bon bista. Ta tin krítika destruktivo. Pakiko? Kiko bo ta konsiderá krítika destruktivo? Ku nan ta kere mira e federashon aki lanta? Bon, nan a bis'é klaramente den reunion. Tabata tin un persona ku nos no a ferwagt di dje, pero tampoko no ta relevante, ta e kaso ta. Sí, sí, e kontenido. Bo a mira ku e persona aki a keda pegá den Antias. I sin ta sa, so al a defendé e kaso di Bonaire Sport Federatie. I al a bisa ta Bonaire Sport Federatie ta úniko ku ta rekonosé pa gobièrnu. Lo ta su gobierno, pasobra loke ta pasa ta ku. Bo ta bisa esei, ni Nos a bisa duidelijk, nos a mustr'é aki, nos a bolbe bis'é, i ta nos ta bisa, ta Kamer van Koophandel ta insistí. Sí. Bonaire Sport Federatie, mi ta bolbe ripití awe, for di dies dies dies, no ta insistí den Kamer di Komersio. Pero los di e punto ei. Mi ta kere ku nos no mester bai para na un persona. No, no, no. Mi ta kere. Ta dies pa mi ilustra Sí, otro sí. cosa así. No, no. Bo sa kiko ta un otro punto ku loke don Wilfrido a menshoná masha importante ta ku nos ta trahando ya fo'i 2012 riba turismo deportivo. Awor, bo tin e parti ku don Wilfrido a menshoná ku ora bo atleta sali den pantaya ku su bandera, ku su himno, ta unu ku bo ta. Un promotion enorme. Un promoshon impagabel. Sí. Style Mastercard. Sí. Impagabel. E otro punto tambe ta di e mesun tendensia ei ku bo ta atraé skolnan di deporte. Sea supsidiarionan òf skolnan direkto pa aki na Boneiru, pa region. Pasobra kiko manera nos tur sa, bo tin na Europa ku Europa ta laga nos bisa diversifikando su hungadó. Wak Hulanda, wak Fransia, nan ta buskando hungadónan fo'i Karibe òf Latino Amerika. Anto Boneiru komo teritorio hulandes Lo por sirbi pa institutonan intermediario unda e hungadónan por sali fo'i Argentina, Brazil, manera na e momento ki e sur ta den winter. Anto bo tin bo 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 siklonan di klimatológiko ku bo por overbrug na Boneiru. Anto esei ta un un otro parti di e aspekto di turismo di deportivo. E otro punto ta, por ehèmpel, Nos a papia over di e e deportenan chikitu, ami ta yama asina, pasobra nan loke nan falta ta guia. Anto nos t'ei pa e p'esei. I nos a hasi trabou, mi ta konta bo un ehèmpel klásiko aki ratu. Laga mi kaba e parti aki. E e e e e e e deportenan chikitu por ta nan ta den desbentaha. Pero na mi pareser i na mi práktika, hustamente nan tin un bentaha. E bentaha ta paso nan a keda opaká, bo por turn around nan mas rápido. Kambia nan statuto, buta dirigente, buta un konjuktura i nan ta jump start. Anto den esei tambe e otro banda e hustamente e deporte manera futbòl, esun mas fuerte di Boneiru. Ami ta haña ku juist nan ta hasi Net loke nan tin ku hasi, nan por hasi mas. Pasobra loke ta pasa ta ku si bo tuma e ehèmpel di Paris Saint-Germain, nan tin un magnate wèliswaar, hopi sèn, pero ora di un wega di Paris Saint-Germain, nan ta buta henter e suidat di Paris. Den aktividat. Nan nan ta nan ta hasi henter un parti komersial pa supli e struktura di distribushon. Anto esei ta un di e kosnan ku mi ta mira ku aki den pasado e tabata asina, pero mi ta kere e mester bin bèk ku ora ku tin futbòl na playa òf na Rincon ku bo ta hasié manera un bantopa. Un happening. Un happening ku unda tur hende ta involví. Bo stadion ta yena. Bo stad ta yena i komersialmente bo ta haña mas fondo. I ora bo hasi esei, bo ekiponan tambe ta haña mas fondo. Mas reserva, Si bo wak un tiki den e aspekto komersial, nos tin ku bai hasi mas. Ok. Bo, e mi a tene un poko plan hopi ambisioso. Mi ta pensa klinika den verano ku nan bisa dos ekipo di antes e ta Ajax. Den den winter ta baha bin den Caribe bin train anto cu tambe ta natural ok mi por imagina mi tambe si bo cu na Sur America lo por Mesun cos ta con. Ke ben e plannan ta hopi ambicioso Y pero despensa despensa ora ora corda bon e winternan ta diferente Si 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 ora abou ta zomer aya ta winter dus bo por haña aki na Bon Ma Boneiru capte bon. un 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 no pero pa e hendenan scuche tambe bo por haña un cobertura di henter aña dus e turismo ey basa riba e diferencia climatologico Boneiru por saka probecho for dje. Ok. Pero e manera bo a bisa bo tin ku krea un plataforma solido, un plataforma bon furní ku ekipo, federashonnan, un un plataforma tambe ku bon rekonosementu di gobièrnu, bon koperashon ku gobièrnu. De fakto lòs for di politik haña su propio presupuesto pa e funshoná kuné. Mi ta magina mi ku ta esei ta e siguiente stap den nos ta traha. Lòs for di bai bai ku e buska atkerí miembresia. Klaro, klaro, esei ta sigur pasobra ku nos ke krek op e nivel, no e nivel di atleta so, pero e nivel di e dirigentenan tambe, nos mester bai na un kaminda ku mester tin un sede. Kaminda ku tur deporte por bin hasi nan fasilidatnan di edenan atministrativo. Por ehèmpel, mester tin dos kòmpiuter ku kalke un Federashon. un federashon ta haña aseso na dje, kaminda e ta warda su kosnan den un den un Un server. un server modo ku e e no tin nodi di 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 bai na kas òf riba trabou. Gana ku mapa ke Ku mapa ke kos ei. Mester tin un un espasio pa nan por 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 reuní, tene reunion general. Mester tin un espasio kaminda fisioterapeunan, coachnan ta bin duna Klínika. klínika. Mester tin, por ehèmpel, mester kambia tur statuto di tur federashon aktual ku ta aktivo pa nan kumpli Ku e exigencianan di nan federacion internacional, plus pa Comité Olimpico y plus pa Burgerwetboek de twee bes. No como Dios. Ku bo no ta cumpli ki esey ke mende bo ta hopi atras na na na. Y bo ta haña boku problema. Bo ta haña boku problema pasobra bo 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 statuto no ta no ta no ta al dia. Al dia si. Anto nos mester sòru pa bin fondo sin di gobièrnu wak ku nan por supsidiá pa nos yuda tur federashon pa nan grade up nan nan statutonan modo ku nan ta kumpli ku e statuto di promé di nan federashon internashonal, nan federashon madre, pero e Burgerwetboek di Tui tambe bèstia tambe nan mester kumpli kuné pasobra ta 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 lei. Si, m'a komprendé, si, m'a komprendé. Oke. Ke meni tur e kos ei nos ke yuda e federashon pa krek nan pareu tur manda riba. Mi ta pensa un tiki hardop den nos ingles. Ta posibel pa bo traha un mama statuut, un malchi di un statuut di tur ku tur por drenta den dje. Natural kada un ku nan doelstelling di nan propio pero nan bisa e konan general kon ta tene reunion etcetera etcetera. Un tin mester diferencia. Si e ta diferencia. E mama statuut ku bo ta papia di dje tin e kaba. Ok. Ta e statuut di nos organisashon Brosef. Ku ta bai representá tur federashon. Ok. Esei ta e mama statuut. Oh, si. Pero e malchi. E malchi ta mesun kos. Por apliká pa tur. Por apliká pa tur. Pasobra e kos importante manera objectives. Si. Kon bo ta hama reunion. Tur ta kasi general. Korekto. E ta asina aki dje leu ei ku eigentlik tur pais. Su statutonan, su statutonan ta igual den e siklo olímpiko. Ke men dia tin e último, e último juegas, e último weganan olímpiko ku ta weganan olímpiko internashonal ku ta bai na Tokio awor aki. O Hapon, si. Na mesun fecha. Tin reunion general na henter mundu. Tin kiko? Reunion general Ah, si? pa pa elegí direktiva nobo. Riba e riba e mesun fecha Mesun mesun aña. Ah, mesun aña, ok. Mesun aña, kamente ku dia tin weganan olímpiko awor ku ta na juli, augustus, e aña aki rònt mundu tur federashon ta tene nan Reunion general. general Ku eligí direktiva nobo. Ku ta bin konta pa e próksimo kuater aña. Ku kuater aña. Ok. E siklo. E siklo bo ta bisa mi dia. E siklo ta si. Si. Kamente ku Boneiru tambe tin ku bai den e movementu. Na Kòrsou nan a bai kaba. Ok. Kamente ku. Ki konsekuensia tin si bo no bai? Si bo no bai. Bo a falta ku e statuto ta bisa. No, no esei so, pero bo ta perhudiká e atleta. Ah. Pasobra henter preparashon di atleta. Ta trata mas tantu posibel ke ta bou di e mes un direktiva ku ta sòru pa e fasilidatnan p'e por prepará su mes p'e kompetí. Na kompetí. Ke men di, un ta manera ántes tur aña ta bin otro direktiva. No, p'esei e siklo ta pa bo, por ehèmpel, bo ta haña un atleta di dieseis aña, bo ta traha kuné, traha kuné, traha kuné. Ora e tin 20 aña, eigenlijk e ta kla pa bai Weganan Olímpiko Internashonal. Pasobra ta un adulto di 20 aña ta pela un preparashon di kuater aña. M'a komprendé bo. Ta p'e motibu bo e e lo bisa sinkronisashon ta importante. Ta sumamente importante. M'a komprendé bo, oke. Bon, esei ta un un di e e eksigensianan òf un di e maneranan ku bo san ke logra. Kiko mas bo san ke logra? Bon, e parti maneho. E parti maneho, ta keda. Si. Bon, laga mi haka aan na esun di di e siklo olímpiko i tambe statutonan. Nos foi 2017, nos foi 2017 nos a kuminsá e inisiativa aki. Hopi hende ta kere, ah, ta awor aki nos a kai sinta. No, foi 2017 i Don Wilfrido foi 2007 òf seis? 2005. Sinku. E ta su banda, ami na mi banda. Kiko nos a hasi den e trayekto di 2007? Nos a bin ta kambia diferente organisashon su statutonan. Aki na Boneiru te ku awe tin organisashonnan ku statuto ta data di añanan setenta, sesenta i asta ochenta tambe ku nan no a ripará ku nan mester a i mi ta laga nos ta elo ku otro mi ta haña tambe di otro banda falta di informashon for di e laga nos bisa e sentro atministrativo ku ta Kamer van Koophandel pasobra bo e kulpanan hopi bia ta sinkuenta por shento pero biniendo bek loke don Wilfrido a bisa nos a bin ta prepará. E via di seminario, ami for di un angulo hurídiko i den e kaso aki mi por nombra un ehèmpel ku ta hopi palpabel na Boneiru, ku ta beisbòl. Bo tin Little League, bo tin Baba, bo tin. Ken ta Baba? Baba ta esun di doble A di De Wind ku Levenstone. Ah, Jonathan De Wind, si. Anto bo tin Little League ku tambe ku no ta funshoná al such. Kiko nos a yuda hasi ta ku nos a lanta un federashon di beisbòl. Anto e federashon di beisbòl ei ta inkluí tur e diferente ramonan di beisbòl. Anto nan ta den lantamentu awor aki. Gobièrnu ta na altura, Baba ta na altura, Little League ta na altura. So a papia ku nan, kada un separá, pero a bisa nan ku ta bai lanta un federashon di beisbòl. Awor dikon? Pasobra loke Don Wilfrido a menshoná ku e ehèmpel di Kòrsou, tanten ku nos forsanan ta dividí, e atleta no ta avansá ni e no ta haña e oportunidat pa juist krese den un struktura ku ta pará kla pa habrí p'e. Al a menshoná Hulanda korektamente. Lo bai yega un algun dia, por ta kuater aña, dos siklo, ocho aña, Ku nos hóbennan ku ta kuminsando awor aki i nos a a mira tambe ku dibí di e inisiativa ei a lanta Pony League ku ta e laga nos bisa e kompetensia di Little League pero ku e diferensia ku Pony League ta bai te ku 23 aña. Entonces esei ke men ku no ta solamente Little League nivel so pero bo por haña bo ku e otronan. Anto loke nos ke stimulá ta oportunidat pa e atleta. Mi tin, mi tin un nietu. Congo Little League, awor ku el a wòrdu di diestres aña, el a kaba wòrdu skohé pa e hunga den U diesinku, na den Hulanda su struktura. Despues U diesinku nan ta bai segun mi Pon League tambe tin mesun Junior, dje dje e por bai hasta akademia. Ke men e tipo di plataformanan ei boso ta purba di bai krea riba riba e isla tambe. Plataforma ku ta eksistí kaba. Nan ta eksistí, pero mi ke pa introdusí nan, so so, e por introdusí. Nos kustumá kuné kinan ku organisashon di deporte a kambia. Dirigentenan tambe mester kambia. Anto ku nos tackle e federashonnan konhuntamente nos sòru pa e pensamentu ku e desaroyo di e dirigentenan ta ku nan ta komprende ku ta pa servisio di e atleta, anto mi ta kere nos ta yega masha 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 masha. Ok, mi ora mi tin un pregunta di, mi sa ku ta mi tin ku bisa ta un pregunta di kultura o di kustumber òf no. Mi ke kibra nuende, mi no ke menospresiá nuende. Pero pa bo ta dirigente deportivo e ta eksigí un aktitut enorme di bon di kurason. Dus eigenlijk no ta un aktitut di inteligensia, bo a bai skol, pero ègt un dedikashon. E tei na nos islanan, pasobra hopi bia bo ta mira e tipo di kos no ta atraktivo mas, nan ta bisa den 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 komersio nan ta bisa nan ta sexy mas. Pa mi bira un waiter awor aki ta sexy, awor kan ta sexy. Pero antes waiter tabata un kos enorme, amo ta waiter e por skirbi, sinta na mesa, chala leke. Korekto. Pero e e atrakshon ei pa un hende bira dirigente e tei òf mester stimul'é. Mi ta kere ku nos mester stimul'é hopi mas. Masha tiki hende ku tin e disiplina pa ta dirigente ta skohe pa bai yuda den deporte. Bo ta haña hopi hende den deporte pasobra nan yu ta den e deporte ku e yu ta nan ta pubia unda yuda. Te ora e yu sali atrobe. Nan ta afó. Pero ègt e desaroyo i nos mester kuida na serio pa nos haña mas hóben. Osea e hóbennan ku a kaba bira adulto ku tin un bon trabou, ku tin e disiplina di trabou òf nan tin disiplina di nan mes negoshi, e tiponan ei ta responsabel. Ta nan ta bon pa bo tackle. Nos mester di nan pasobra nan nan tin e disiplina ku nan bisa bo ta tres ora nan ta bini tres ora nan ta para einan. Un tin, mi ta dici cortigas, mi ke wou den un no tin e mentalidad di what's in for me, mi ta mi ta bay yuda pero kiko kiko tin pa mi? Si, pero atrobe bo bo sa di mi sistema, mi gusta bolta e cos den un positivo. Si. Kiko ta sosode? E tarea ta seca nos como e plataforma. Si. Paso manera bo a bis'e nos tin cu haci deporte sexy. Si. Como como ta haci deporte sexy? Door di forma lidernan. Nos un di e responsabilidad cru Crucial. cardinal, crucial, cardinal. Ta forma, buska e grupo di 20 lider den komunidat den diferente deporte. Si, pero el a bis'é el a bis'é, No, no, pero el a bai tiki mas. no, el a indiká un kategoria. Si, Úniko pero kos e ku ta mi bai ta, tiki mas. no, e úniko mi a puntra di e kategoria ei, ke hendenan ta bia seka, si, mi ta bin si, den disiplina, pero kiko tin aden? Si, Por eso pero no par di ehèmpel, por pero ta sèn. laga mi splika. Belasting fasiliteit. Si, pero esei ta bin, Si, esei ta ok. bin na bo statuto. Ok. La, laga mi bai Ok. na e loke mi ke splika. Ok. Ya? Tal bai. Ora bo forma nan, nan ta bai perform den nan federashon. Nan atleta ta bai perform. Anto ora ku e medayanan, ora e yudansa di gobièrnu, ora e e yudansa di instituto ta bira sexy. Si. Pero promé ku e bira sexy, Bo tin ku pasa un periodo di sakrifisio. Ja. Anto esei ta e parti ku hopi hende no ke. Pero dor di nos trabou di splika i bolbe splika i splika mas mas aleu i duna resultado pasobra nos a lanta diferente otro deporte nobo pa Boneiru. Anto ora nan kuinsa perform e bieunan outomaticamente ta bai mira hey nan tin rason. Tanten ku bo no proba bo rason nochi bo sa bon bon tin bia ta tarda un aña ta tarda binti aña traha basá riba ehèmpel traha basá riba loke bo ta papia e ta ehekutá i nan ta mir'é anto esei ta e speransa ku nos tin ku dor di formashon ehèmpel ehekushon E otronan lo bai komprondé ku nan tambe tin ku kambia, i atrobe mi no ta hasi ningun speransa ku ta mañan nos ta No, bin no, hasi, no, lo pero ta un proseso. trabou sigur di e siklo olímpiko aki ku unda bo ta hasi e trabou boluntario, pasobra ta boluntario ta, atraktivo, abo ta yama e sexy, abo ta yama e atraktivo, ku unda e ora e nivel ta subi, bo atletanan ta haña mas representashon i bo ta haña Boneiru e ora i ta bai dilanti. Ok, e aspekto e aspekto humano. Di liderato, di di dirigentenan. Awor ta bin aspecto fisico, ba ba abo duna un pida, un pida di administraci administracion ke ke directiva por reuni, ke por sla su mes op. Pero tin un un tiki mas grandi tobe, facilidad pa e atleta por por haci deporte. Anto facilidadnan safe, bon, ku ta ku ta corresponde na standardsnan ku ta pa pa mi yu bay core atleta ta kai kibra su pia. Mi duna un ehempel, no pa hende comprende. Wak. Si tambe ta un trabou ku bo sa bay. E fasilidatnan nos ta sòru pa den nos organisashon tin dos arkitekto. Dos arkitekto, ok. Ingeniero. Pasobra nos tin masha hopi disiplina huntu pa nos yuda. Si, besha. Laga mi bai pa yudamentu promé. Un hende ta traha prodeo na momento ke haña su gastunan pagá e ora ta prodeo. Korekto. Por nada. Si. Na momento ke e e hasi e trabou sin un déficit, e ta saka sèn di su saku, ta manera Hans. Hans a bisa, ta sakrifisio. Awor ku nos ta den e temporada di sakrifisio, pero nos ta usa nos nos inteligensia pa nos por hasi e trabou. Por ehèmpel, ey, nos tin un nos tin un miembro aki, finansieramente nan ta bon pará, What about e sòru pa nos por reuni komo direktiva i nan tur bia? Den kaso ku ta futbòl. Nos ta reuni na nan. Den kaso nos ta bisa oke, nos tin un reunion geral, nos mester gasta algu kende nan. Ken ta willing pa gasta nan sèn? Hans ta bisa oke, e ta finansia. Ta sakrifisio ta, kòfi ta bin, mester paga su tickets, mester paga su kaminda keda, mester paga su kuminda, nan ta paga tur kos, basta nos duna e servisio pa kri kòfi. Esei ta sakrifisio. Sigur, sigur. Ban bek. Na e parti di fasilidat. Fasilidat ta p'esei nos tin ku mester bai mas lia. Pa nos ta parti ku gobièrnu. Pa e no traha un fasilidat ku no ta kumpli ku e reglanan internashonal. Anto p'e wak p'e fasilidat ei pa akomodá mas ramo di di deporte posibel. Pero multifunshonal. Multifunshonal pero Pa mas tantu ramo deporte por bai, pero riba nivel internacional. Correcto, comprende, si, si. Pasobra nos tin e turismo deportivo di Hulanda, manera señor Hans a bisa, ora ta frio einan, ku nan ku nan ke bin den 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 zomer aki, den tropen, ku nos tin tropen henter aña, pero nan mester facilidadnan ku ta kumpli ku e nivelnan di facilidad ku Hulanda tin. Boneiru no mester permití pa traha kiko ta. Hopi bon, hopi bon. Ripitié pa mi tende. Boneiru no mester permití pa traha kiko ta. Korekto. Pasobra ku e fondo ta bin di Hulanda òf un samenwerking di Hulanda ku Boneiru, sòru pa e facilidad ta na nivel di Hulanda pa e Atletanan turismo profesional por bin practica akinan. Cu nan ke traha un un zwembad cu falta na Boneiru, nan mester zorg traha un zwembad olimpico. No traha un cos di cincuenta meter caminda e e ora bo ta perhudica Boneiru pa haña e e turismo profesional atleta di Europa pa practica. Di natacion. Dus di natacion of di karke otro. Sí. Amen e nan nos tin ku wak bon ku nos ke bai usa Boneiru hopi bon. Sí, sí. Bon, e hopi importante. Mi ta duna ehempel di zwembad. Dak bai us'é. Tempu mi tabata diputado, m'a laga traha un zwembad, pero e tabata no ta un zwembad olímpiko, e tabata un zwembad pa siña mucha landa. Pero e natural ta e ta bintisinku meter segun mi. So, olímpiko ta sinkuenta, no? Sinkuenta. Sinkuenta largu, e ta bintisinku. E ta pa siña landa. Pero bo tin rason. Eigenlijk e dia ei pasobra nos ta haciendo tambe usando uso di un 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 inversion priva. Pero eigenlijk bo tin razon si gobierno ta haciendo bisa pakiko ta haciendo di bintisinco haciendo mesora di sinkuenta. Haciendo sinkuenta mesora. M'a comprende ok. Esei ta konta pa Pa tur otro cos. Kanchanan. Porque kancha deportivo no hacié pa futbal so. Bo e e por bira Kombiné. como softball ku. Rugby tambe ta usa kancha kaminda kombiné ku tur por hasi uso di fasilidat. Juist. Mas mihó ku fasilidat usa ta mas barata eigenlijk bo ta gasta na Oké. na e e komunidat pa salubridat. Mi ta bai bek un rato sigur bo no a tackle completo. Bo a hasi pida di prodeo ku abo ta paga bo kami bo tackle etcetera sacrificio pero bo a menciona e otro ku no ta prodeo. Ku ta kubri mi gastunan. Por lo menos bo ta paga mi un salario, pero kubri mi gastunan. So, ta yega un momento dado mi ta bisa tene mi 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 por sigui gasta tantu silencio. So mi kasá ta bisa bon, bo ta sey kuminda bo ta gasta, nan bo tin papia. Pero e den nan gobierno tin ku un ròl. E tin ku un ròl, ok. Por ehèmpel, federashonnan ku tin statuto bieu, gobièrnu mester put un fondo pa yuda tur e federashonnan pa nan grade up nan statuto. Loke, un ta kos nobo, loke Kòrsou a hasi tambe mesun kos, pasobra tin. I bo ta haña notarionan ku ta willing pa duna un preis Rasonabel pa un un kos no ta hasié komersial komersial. No no bo mester notarisnan ta ta bijzonder ambtenaar. Si. Ya mester un tarifa nan tin. Ma komprendé. Nan no por hunga kuné. Ok. Ok pero gobierno ta subsidia eseinan tambe anto ora bo ta ora bo tin sigur ku e antesion di gobierno bai pa tur federacion. Mester ta bin e parti di trainingnan. Gobierno mester un plataforma ku bros no tei. Un no tin plataforma pa gobierno por bisa ok mi ta willing paso nos mester trae maneho pa gobierno bisa ok mi ta willing pa duna subsidia laga pasa bo ta trese hende afo pa bin duna cursonan pa subi nos nivel. Pero mester tin un plan di maneho si. Eigenlijk. Gobierno ta mas dilanti ku nos awor aki. Nos tin ku traha mas rapido pa nos hala gobierno in pa nos por seta kiko ta e necesidadnan pa bo tin un un organisacion deportivo den bo pais no na top nivel pero pa un nivel normal. Ok. I ku ta e respet di pafó tambe. Claro, esei ta importante. Si. I ku nos ta parti di Hulanda. Nos mester sòru pa nos fasilidatnan ta tòp manera di Hulanda. Nos skolnan ta tòp manera di Hulanda. Si no e no ta bal la pena ku bo ta parti di Hulanda. No tin e balor agregá mas. No tin balor agregá. Pero mi ta kere dor ku no ta bin proyekto, manera Hans ta gusta papia ku e mester bin maneho ku bo traha maneho pa bin ku proyekto. Ku no tine ta dificil pa haña di gobierno. Ni e gobierno local ni esun hulandes. En principio nos ta yega na mes un, mi ta bisa nos ta bini den politik pero nos ta yega na e base di e relacion ku e provisionnan, nos a papia ayera ku diputado over di diputado ku Elvis riba provisionnan social, pero tin otro provisionnan tambe ku mester ta riba e nivel aceptabel pa Hulanda. Laga mi splike. Mi a splika for Bosco di e parti. Oye, nos ta habri nos telefòn tambe si bo ke interkambiá. E parti notario, mi duna un ehèmpel. Den Antias, notarionan ta tin un responsabilidat sosial ku abo ta yega ku un vereniging òf un stichting, nan ta kobra bo nèt e gastunan administrativo di e notario. Nan no ta kobra nan winst. Nan honorario, oké, si. Nan honorario, si, bai yama e honorario. Dia ku nos a bira dies dies dies, e koe a disparsé. Un di e puntonan ku bo por hasi dibí ku bo tin jurisprudensia di Antias, bo ta papia ku Hulanda i eigenlijk ta belasting, belastingdienst, ku unda bo ta bisa tende pa organisashonnan ku por proba ku nan ta aktivo den deporte, Duna nan un facilidad di a bisa un dos aña, no así exagera, dos aña cu nos ta bisa nos ta lanta un campaña y nos ta bisa tur federacion Bay drecha bo statuto. Bay drecha bo statuto pasobra eigenlijk e falta ta seca laga nos bisa dirigentenan. Anto bon por culpa e laga nos bisa e iniciativa particular. Entonces bo tin cu duna nan un inhaalslag. Esey ta un. Riba e parti di Hulanda. Ta asina aki ku Komité Olímpiko di Hulanda a bin ku un struktura ya mas di sinku aña kaba ku i nos a menshoná esaki den reunion general ku ta dies tim no sorry dies deporte tim ku ta haña full atenshon supsidio téknika bai afó bai Merka nan ta keda na Hulanda so nan ta bai Merka nan ta bai Rusia nan ta bai Australia i nan ta prepará den Dies team ku ta produsí medaya. Ok. Ku ta produsí nòmber pa Hulanda. Ok. I laga nos ta era ku otro ku awor aki nan a tuma un par di antiyano den team atlétiko ku ta den atletismo ku ta deporte madre ta Kòrsou ta dirigí no solamente beisbòl. Atletismo. I e otro deportenan manera zeilen, schaatsen, noem maar op. Ta den e pakete di dies ei. Tur otro team, i ta p'esei mi ta papia over deporte chikitu, paso e deporte chikitunan ei tambe por kualifiká den e team nashonal di di Oropa, of sorry, perdon, Hulanda, ku paso nan ta nan individual, nan ta chikitu, pero nan performance ta bai Ta hasi riba nivel, ban ku. katapultá nan riba un nivel in europeo, mundial, ku bo no ta bo no por premir'é positivamente. Ok. Oyente, nos ta e prome oyente. Bo ta na liña. Nochi. Oyente, bo ta na liña. Hallo. Si, dal bai. Hallo. Dal bai. Ta tende mi? Un bon tardi na bo dos invitadonan. Segun mi ta comprende cu ya e organisacion cu nan ta papia di djey e ta lanta caba. Si. I cu nan nan ta nan ta ofrece na Boneiru e bon servicio ey cu nan por haci pa nos por bay mundialmente. Ja. Awor mi kier haci e pregunta aki di manera FFB cu el a arseca e organisashon aki i tambe nos tin tambe un BSF ku tin hopi tempu ku e mester hasi e trabou ku e dos menernan aki a bin publiká awor aki ku nan ta bai hasiele. I ku gobièrnu aden mi ke tende di nan ku e dos organisashonnan ei, BSAF i FFB, i tur e otro organisashonnan deportivo ku nan a bini serka nan i pa nan papia ku nan i pa nan por hasi un organisashon bon. Ja. Algu Oké. bon, pasobra mi ta mira ku nan ta riba e bon kaminda. Bon. Mi kier a tene un kontesta di nan dos. Danki. Bon? Eigenlijk nos ta ban bek BSF ta fácil. Nos ta splika, Boso- sí. nos ta bolbe splika i nos ta sigui splika. Sí. BSF ta BSF, Nos anti mencioná- señor Seraus, Sí. mi ta bolbe ripití. BSF a keda hopi aña pará, el a keda den Antias ora 2010 a a Dal aden. a a susedé, nan no a inskribí nan mes na Kámara di Komersio, por konsekuente nan no ta eksistí. Awor, Den reunion ta tin hende pro BSF y nos a bisa y señor Wilfrido a splica hopi bon cla cu si BSF ke lanta ainda por lanta Sí, duende por strobe. y ainda nan por scribi nan mes na registro Di di Cámara. Cámara de Comercio. Esey no ta exclui y nos nos como Comité Olímpico ta welcome nan. Ok. Paso nos solo no por haci e trabao pero nos tin cu haci'e hunto si. Ja. Entonces esey ta e parti di BSF. Cuanto e dan? Pasobra por si por si ta celular e perde. Oye, bo ta lia. Aló, bon tardi. Dal bai. Sí, bon tardi, Vital. Un pregunta, no? Ah, aki nan mi conoce tin un grupo di e hendenan di e na bisa FKP, e muchanan ahí. Ah, tin bia nan ta participa na Ah, Olímpico. Sí, awor mi ke puntra E pregunta ta ku komo ku e struktura ku nos tin ta kai bou di bes, bes ta kai bou di Hulanda pa e parti deportivo. Awor, lokual ku e menernan ki ke bin kuné, mi ke puntra nan ta kon nan ta bai hinke den otro ku e tur e federashonnan ku tin aki na Boneiru ya ku ta kai bou di e sistema hulandes. Pasa felis tardi. Danki. Wak e pregunta un rato. Kabeso kabeso di FFB. Si esun e FFB nos por bisa señor Seraus ku sekretario di e komite pasobra un ta dos meneer so ta dos meneer ku ta Na radio we. Ta na radio awe pero nos tin un direktiva di shete federashon. Anto e sekretario di e komite olimpiko i di e shete federashon ei ta FFB. Dus kort en krap. FFB ta parti di e federashon. FFB ta parti dje pasobra FFB mester ta parti di dje e pasobra nan ta e deporte mas poderoso na Boneiru awor. Anto por loke ta trata e otro federashonnan entretanto a bai karta pa tur Pa nan pidi nan si nan ta desea pa nan afiliá. Anto ku unda nos lo bai organisá un di dos reunion pa nan por bin trese nan karta òf nan formulario Inskripshon. i sigui informá. Pasobra esaki ta e punto. Nos ta nos no ta aki pa djis hasi propaganda. No, no, pa komprendé. Nos tin No, ta pa kontestá e trabou, meneer. ta un trabou Hunto y responsabilidad comparti. Ok. E meneer ultimo ta bida papia ta papia di Olimpico Special, so FKPD ta e muchanan desabilita. Ki relacion? Wak, no tin ningun diferencia entre un hende desabilita of hende normal. Tur ta participa na Juegonan Olimpico mesun cos. Ok. E ta bon cu nan afilianan tambe, pasobra ta un Comite Olimpico tin. Kamente ku nan lia mas lia posibel, anto nos ta sòru pa skrijf nan atleta, pasobra e tarea importante di e Komite Olímpiko to ta pa inskribí bo atletanan na weganan ora e klasifiká. No komprendí. Kamente tur boneriano, deshabilitá òf habilitá, tur tin derecho di partisipá na juegosnan. Ok. Biniendo bèk, mi tin un punto Sí, dal bai. Di e asuntu di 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 Bros F. Rònt mundu ta un organisashon tin. E organisashon deporte i olímpiko. Na Kòrsou nos tin FDOC ku ta para pa Federashon Deporte i Olímpiko Kòrsou. Na Aruba nos tin BOA ku ta para pa deporte plus olímpiko. Na Hulanda a hasi un fout un par di aña pasá e ta tin nan di splits. El a haña ta el a haña obligá pasobra ta bin hopi pleito ku guera di dos di e dos Organisashonnan? organisashonnan ku nan a bota tur bou di un kap i nan a regalá tur dos un nòmber. Nan ta yama NOC i NSF. Ok, anto Boneiru ta esei ta den direkshon ei ta bai. Boneiru ta un organisashon. Ok, warda un rato ke kontesta pasobra mi ta bai radio, mi ta bai pregunta. El a puntra tambe ki relashon bes ku ku e ta pas den ku e Hulanda si òf no, e federashon aki. No kontest'é. Oye bo na liña. Nochi, bon tardi. Ta Eric Soliana. Mi ke kontesta honesto di señor Wilfrido i tambe di Hans Els. Pasobra pueblo ta skucha. Laat mi bisa meneer Gibi. Hans Els i meneer Wilfrido a hasi lo máksimo pa por logra Atendé pa BSF mes wòrdu lantá bèk, mirando ku por ta mañana lanta bai Kámara di Komèrsio ku nan skrijf in bèk e ta bibu bibu, anke ku statüt bieu nan por kambi'é, esei unu. Mi ta tende ta papia di Komité Olímpiko, ke men nan nan ta un Komité Olímpiko? Otro pregunta. Ken di dos ta ta? Ken di dos ta ta? Ma tende Hans, Hans a menshoná ku nan ta e Komité Olímpiko. Mi tin gana di sa ku ta bèrdat, sigur, kon e ta hinká den otro. Ami ta krítiko, pero mi ke krítiko konstruktivo, ma mi a kontesta pa nos sa unda nos ta pará. E otro pregunta ta, tin kaba un areglo entre gobièrnu, mi no ta papia entre un deputado ku e organisashon aki, pero di gobièrnu kaba ku nan ta bai atendé ku e organisashon aki, pasobra te ainda mi no a tende si BSF aktivá bèk, ku BSF mes lo asumí e responsabilidat. Anto e ora ei mi ta puntra mi mes, kiko ta e diferensia ku a kore lanta un organisashon nobo sin no a hinka tur e e esfuersonan por nada, gratuito, manera nos ta papia, pa atendé ku BSF, kaminda ku BSF mes tabata hopi leu kaba. Danki, mi ta skucha ansiosamente. Danki. Bai bek un rato promé ke tres ta aki. Bo tin nan tres notasi, no? Pakiko no hasi esfuerso pa BSF lanta? Si tin organisashon ku ta Komité Olímpiko i di tres ku si tin un akuerdo ku gobièrnu kaba riba e parti aki. Anto esun promé pregunta ku a keda kologá ta Ki komite ku nos tin ku mira e federashonnan den den e struktura di bes? Nan tin ku bai kai bai Hulanda òf nan tin por lanta nan propio kos? Bon, na mom ta esei ta bon pa bo tin bo bo statutonan, pasobra bo statutonan ta lei nan ku e isla ta na bo espasio pa bo por manobrá den den. Na momento ku bo por lanta pasobra henter deporte ta un inisiativa partikular. Ya. Nos no ta parti di gobierno, nos ta gewoon un iniciativa particular, mesun cu cualkier negoshi particular cu tin na Boneiru. Ok. Ok. Na momento cu bo lanta bo statutonan, e obligacion ta pa bo bay un notaris. Un notaris ta un conocimento di ley, e sa precies kico por den bes en kico por no por den bes. Pero corda, ta iniciativa particular, ta cada organisacion. Pero bo tin mas ku dos tres hende, mas dos tres federashon, bo por lanta bo organisashon pasobra ta kos privá ta. Ya. Ok. Den e kaso di di Bros F ta un organisashon ku a mira ku e atleta por wòrdu mihó sirbí na Boneiru. Manera mi sinta akinan mi ta konsehá. No na Kòrsou so, mi ta bezig konsehá organisashonnan na na Puerto Rico, na San Domingo, na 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 Cuba, en rònt mundu. Anto nos a disidí pakiko no yuda Boneiru? Ta nos ta bai yuda tur pais rònt mundu. Anto nos a disidí pa nos bin Boneiru pa nos bai wak kiko ta posibilidatnan pa hasié. E asinto di e Bonaire Sport Federatie ta un kos morto. No hende ta bai lanta morto p'e tera. Na 2005 CSF di Kòrsou, Don Clovis Lodewijks komo presidente, ami komo presidente a bin yuda BSF. Tambe ta dje un studiante hulandes ku a traha un maneho pa nan tambe, ta ta 2005. E tempu ta ta James Finis tabata presidente. El a invita nos pa nos yuda karga e esei. Nos a keda henter dia kombersá, mustra nan kon nan ta hasié, strukturá tur kos. Nada no sosodé. Nan no a ehekutá kasi nada i e organisashon no a stòp pa djes djes. Promé ku djes djes e no ta tei, e no ta funshoná. Na djes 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 mi ta kere ku e miembronan a disidí bandoná pasobra un organisashon di un federashon ta bibu na momento ku su miembronan ta aktivo. Ta aktivo. E miembronan a bandoné i nunka mas E no a bai registrá su mes, kamente el a keda un kos morto. Awor bo por bai bai kuminsá ku un kos ku tin hopi doló, ku hopi problema, pero bo ta pèrdè bo energia na pa lanta un kos ku bo sa adelantá ku ta yen el a nase ku problema. Te ben bo sa no aserká di nan pa bai la. Un tin nan, ken ta nan? Ok, bo a komprendé. Laga mi kontestá, laga mi kontestá e parti ei. A kòrt pasobra e tempu ta Sí, yega. ta kore, sí. Ami partikularmente a la hasi pregunta na nos tur dos, entonces ami tin ku kontestá mi Dal bai. parti i mi ke kontest'é tambe. So mi tin kos di kontest'é. Ami ku diputado a sinta komo funshonario públiko ku BSF. Nan no a hasi nada. Ora mi a sali for di gobièrnu, Den december di 2019 m'a papia cu e presidente te hoy dia, cu e ta yama su mes presidente, señor Pop, pa nos sinta hunto y reactiva BSF. Cos concreto te na porta di Shon Rey of corte. Ami por garantisa esey. E no a paga tino, e no a entresa, Anto por konsekuentemente den mei di 2020 ora nos a bai chèk ku si BSF ta den Kamer di Komersio a sali e notifikashon ku nan no ta. Anto e ora outomátikamente ta loke señor Wilfrido ta bisa, bo por bai Kansa bo kuru ku un kos ku ya ta morto òf bo ta lanta un kos kompletamente nobo ku ta esei nos tin mester aki na Boneiru. Era nobo i no hende ku ta biba den aña 1954. Pare nan pasobra tin dos mas bo tin ku kontestá Erika ainda pero tin oyente. Oyente bo ta lia bo ta e ultimo. Tende Hansel danki. Bon. Mi ta yama bo danki. Pregunta ei pasobra nos ta. E pregunta ta ku BSF ta morto. Ja, E ok. no ta funshoná. Danki. Anto nos mester hende ku por pone deporte funshoná aki na Boneiru. Danki. Dos dos pregunta mas a keda. Bo sa tin akuerdo òf kombersashon ku gobièrnu riba bo sa lantamento aki? Ba. No ku diputado el a bisa, ku gobièrnu. Mi ta por splika. Organisashon deportivo ta un inisiativa partikular. Sí, pero mi ta kere e ta mas den rekonosimentu di boso. No. Boso no. Promé ku nos a lanta, nos a papia ku diputado ku ta atendé ku deporte pa splik'é Kiko boso kiko intenshon? nos intenshon ta. Keme nos a splik'é Zuiver zuiver ki nos intenshon ta. Nos a splik'é ku te atleta Ta importante. ta importante. Ok. Pasobra bo ta bin haña hopi dirigente bisa bo lanta kiko, lanta kiko, lanta kiko, ora e trabou niun ta ei. M'a komprende. I ta nan interes nan ta wak, nos ta wak interes di atleta. Ok. E organisashon awor ke ku t'ei ta simplemente yuda e atletanan pa yega un tiki mas leu internashonal mas fásil. Ok. Duidelijk. Ku dies aña un meneer ta bisa ku hende bai papia ku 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 BSF? BSF. Dies aña pasa e atletanan sinta warda BSF. Dies aña largu. Awor ku ta bira 11 aña. Despues di dies dies. Prome ku dies dies tambe no a funciona. No, ta berdad. Anto asa mi a komprende ku e statuto di nan no ta sirbi pa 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 gobierno por yuda nan tampoko. Ok, duidelijk. Ke men di. Pakiko ta papia di BSF awor ki ku tin posibilidat ku nos tur por uni pa sigui pa Boneiru haña su Federashon di Deporte i Olímpiko. Duidelijk, mas kla no por kanta e gayo. Mi ke desea boso éksito. E plataforma aki ta keda abrí ku bo sa mester duna mas informashon. Natural pueblo tambe djabièrnè si nan ke hasi pregunta mas ku bon bini. Danki, forsa den boso esfuerso. Mi ta spera ku nos por mira un komité, kome? Bonaire Olympic and Sport Regional Regional Olympic and Sport Federation bira un realidat e ta un realidat kaba statutario pero funshonal awor. Tur kos bon, forsa. Nos ta bek. Danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti.